Koj cas nws tso nws niag kub mus ntsia ntsoov mas mob li mas lawv kuj tsis tau mus kiag los. Tsaus tsis tau, tsaus niag dub tod twb ib ni, twb pw twb ib los ni tias. Ob teg tes txheem kiag tod, tsaus tsis tsum lawm thiab, nws muaj tswv yim ne. Mas tab ob teg tes nqa kiag mas thaum ntawd mas nws thiaj tsaus tsum lawm. Mos ib yam peb mos cov kub phuam ntev ntev ntawd ne. Yog no yog niag dub tso mas nqa tau nws daj na. Caj dab tseem me zog. Sawv daws, sawv daws raws ntsia na. Ua tag kuv lub maiv tag nkig kiag ntawd lauj. Saib tiag os. Mob xov thiab las. Tswm pob tsaig no mas tsis paub tes taw kiag na. Ua rau pem tshaj cov nyuj ej tom los tsuag thiab yog. Ob no mas nrau tau ib hnub na, sawv daws saib tiag na. Cuab kiag tau tej yam hov thiab na. Koj niam ntub tshaib pob tw os. Nyiaj nyiaj kawg thaum nws tua kiag hauv pob tsaig mas ya. Saib mas mus, mus nrog ob mus, mus tav tsuag rau ntawd. Mus nrog ob mus ntej npaj mas los. No mas tsuas neb mas tuaj sab tus loj rau sab. Niag tod thiab niag dub twb niag ncaws ntawd ni. Txawj txawj ncaws ntag niag dub. Thaum nws nrau no mas tus pa ib nplawg lawm. Mas mas lab npuas koj mas nyias los ib thaum tau tab tom ib nplawg daj plab pob tw seb. Mas mas ib nplawg pob tw seb. Ob tug no vaj huam ib txij no xwb os. Cov tes taw ntshe yeej txij xwb. Muab cov voj soo tsov av ne, muab tom voj soo tsov av. Muab tom voj soo tsov av mas ntsis mas nyuj zus saib ntawm los. Yog daws tau saib nyuj zus saib ntawm los. Koj tsis ntsia lub plab na, txaus siab na. Niag dub tsis tau txog ne. Dub muaj tswv yim, dub lim hiam dub. Koj tsis pom niag, koj niag txhom lub pas ntoo, txhom lub pas ntoo. Txawm hais tias yuav ua cas ua tab sis mas nej ua, neb yuav ua ua kom sai.